Tangkhul Baptist Church Chekonwui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Kachikathāna ngarumsak leingaiya chiakha azingli mikahai link kala page li follow sāmilu. Kala Sunday ngathor pung 8wui khokharumli ngarummilu. Ara ithumna wuklung ning sāmathākhuida aja ngathorwui chān kaphā nganā ngarumluishitsa. Saikorali ringkaphā atam sokhami ngasāranu. Khristawui mingli rāzangkahaiya shitkasanga kachivali ringkaphā salam chi midaleiya. Khayāshi khangayiya yaokahoma, church wui kathānabing, staff, kala rāzangkahai ojā ngarābing, akdo ngarā, azarva ngarābing kachivali iwui khayākashi chi chitheidalei. Hikathā phākhamatai atam samphang khangasak hi i ringphā kachangkhatta kaji hi nathumwui mangālila phongshokngaiya. Ishi yaokahoma eina nim hi ithum Singapore li pamngarumsāya. Ithum kashok kazang chi khararchan sāngarok, seihā sāngarumlaga, phazā ngarumlaga, chithāda ishi ithum fellowship khangarum, zā khangarum, khararchan sāngarumlaga, kasak kapai chi yangsangngaroklaga, ithumwui katam kashali seihā sāngarumlaga ithum chithāda okthuisāya. Chiwui eina hanunglaga, Ojā Shung eina nim hi iwui vangva, thāda nganailāk eina ina kazat zatli, thāda ithum ngasotnao thāda kazatda akha ngasāya. Imphal li unga, Imphal li music school athang hāngkahaida da music, Lakhon Music Academy da arui hiwui Khuman Lampakwui chili shoi. Chili sāmamān shimla, iwui shim pamkhavai chi Ojā Shungna phāmiya, Mantripukhri pamsāya. Chiwui eina hongdalaga Neigan Longli ini shim hongnaida sāluishita. Chithāda Neigan Longli pamda leilakha ishi Chekonna pastor sākhavai rāholaga ithum chithāda chili ngapākngarok china. Chiwui eina ngapākngaroklaga marakhali meeting li samkaphangava. Laga aja hithāda fellowship khangarum, seihā sākhangarum kaji hi, achonthang ishiwui pastor na youth wui day of prayer li UBC wui chili ithumwui speaker sālaga ka, aja ina hili tā, hina kakhane ngasāra, ithum fellowship khangarum hi. Nganailāk eina phone phaongaroka, sāngaroka, thālala, seihā sāngarumlaga, hithāda ithum church akhali khorum khangarum kaji hi, ichichāwui otpam hina atam masamphangthāda, hina kakhane ngasāra, ringphāya, i ringphāmatailāka. Church choir hili tamchithei khavai tālu china i ringphāmeikhar kaji akha chiva khikhala jiakha, nim eina Ashungli samphangki kaji, khararchan sākhuiki kaji, chi yang, chi yanglaga, chi ringphālāk eina i hili katālāka. Kala Chekon kaji hi, iwui vangva Chekon hi kathar maningmana, aming hi shāshonhaira. Church li rākazanglaga, rālaga ministry rākhangachonva iva hina kakhane ngasāra. Khareli, ngayāshong ashi yaothuirai, laa katamli. Competition sāra kajina 2009, 10 chili i Imphal li pamsāya. Chi atam chili, nashiwui choir director sākasāpa chi, Ramnganing, yang, ana yaothuirālu kajina, Ojā Joyful da, TBCI li ana choir director sāsai. Ini yaothuivāya, yaothuirāya. Laga chili kateokha zakmai kathei chi theikhuiya. Church hiwui eina, thāda rarkakā mi jiakha, mayā muivāli thei. Chi ithum kateokha khararchan sāngaroka. Da chithāda Chekon hi, hili rākazang, kha official li rālaga rātamkachithei kajiva hina kakhane ngasāra. Ngasotnaobing hili kachungkha zakmai kathei chila rāsamphanghaira, ringphāya, khararchanla sākhuihaira. Kaikhava aya ina kateokha, ai, chikathāli masātheimada iva akhon khangachā eina panghaokida kasui china ko. Oi, china yang, mirinli chikathā chi masamphangsālapai. Kha iva thāda, laa themngasakngaida kasā kaji hi, chithāda ithum experience la samphanghaira. Kaikhava, malung thurshina kapamla zangsālapai wuklungli. Kha makhararpaithu, chieina ili mangakaishipaithu, yang chieina thāda ili kazangla zangsālapaiya. Kha ithum chi thangkhani thang hi, ringphālāk eina spend sāngarum kho, kala nathumna seihā sākhami manga eina, ithumna hithāda, hikathā opportunity hi samkaphang kho kaji hila hāngkhui khangaina. Mamalairanglakha, i malai chi. Ishi church UBC Ukhrulwui salam tui chila hāngmihaolu kaji hi, mamalairanglakha hānghao kaji. Yang, salam tui kachungkha chiphunda leiya, achonthang ithumwui tara kaphongwui chili, ithum seihāla sāmilāk kho kaji hila vaosangngaiya. ithumwui fasting kachida UBC li Friday fasting da ithum sāya. Chili special sālāk eina ishi Checkon wui vangla seihā sāmilāka. Ithum hi pheisā eina, lan eina mangachonrarthura, kachungkhala masārarmana, kha nathum church wui vang eina ithum sāmilāk kho kaji hi thāda vaosangkhangaina. Ina iwui sermon hi matāranglakha, Tangkhulli kashok kazang, yang thāda music ministry wui kashok kazang hi kateokha thāda hāngngai jina. Thāda nathum hili Imphal li pamhaokida, Ukhrulli kala ithumwui churches leida khalei, kaphungli leida khalei churches li khi mameishok leikhala kajila makatheila zangsāra. Arui ina thāda hili khamatui hi khamashatla maningmana, kha iwui malung kharing chi, ina thāda iwui sermon hi kateokha matāranglakha ina kateokha hāngkhui khangaina. Tangkhul churches hili yangvākha, ithumwui choir ministry hi thinanai pamda khalei ko. Thāda apong church kaikhava thilāk haira dala hāngpai jina wo. Kha choir wui kajiwui amingva leifada khalei, choir director kajiwui amingva leifada khalei. China thichao kahai maning chi, amingva leida khalei. Kha choir chili yangakha, church kahak kaji, yang choir mi phangā, choir mi tharā kasā hi toilāk eina samphanga. Music camp li vākha, choir mang chi mashapmada, ramli ojā sāda khaleibing, school li kathāli ojā sāda khaleibingna, yang chikathābing china choir la sā, Sunday school ojā la sā, yang ithumwui women wui executive la sā, Shanao Longwuilila sā, CYS wuilila zangda, ramli kapam choir members bing hi ot ngarut hi kachungkha sāi. Laga chithāda leida lei. Laga ot chi chungna haokida, nathumna machuk kapai akhanava, ithumwui ministry, choir ministry hi mapung phāmaraola kaji hi, hi machukkhui ngasangngai. Kala choir hi thivānanai pamda leilakha, Checkon hili yanglaga, yaron ngalā hiyākha pam kasā chi theilaga i ringphānai. Thāda ishi Checkon hi kharewui einava laa sāthei phalungdei. Ina hāng chieina nathum malāngsolu. Kha ishi thāda Imphal li i kateokha pamsāhaida thei china wo. Ishi semsem laa kasāva chi Checkon va sālāk china da vai. Yang, ishili Tangkhul churches hili about six, seven or eight maidei. Eight leida khalei hili Checkon hi laa ngahānakha, thāda mangāli khanganing kaji akhalāk china da vai. Nathum lāngsona majilu ina hāng china. Yang kha chithāsāya. Aruihon kathāli khala matheimana. Kha yangda leiakha athum hi sāngailāk eina, laa sāngailāk eina leilākda lei kaji hi iva shānkhui. Yang, ithumwui, ina 2009-10 chili kapamli competition kathā sākha, akhon panglāk eina sākashap chi ishi Checkon lāk. Yang, thāda TBCI li ngahānkashap chi ishi Checkon manglākdala sai, ishi Tangkhul hiwui, Imphal wui hili. Chieina iva songngaiya, laga khararnaona hi lingsang mamānlaga, nathumli laa sākhangaiwui ning chi zangkhangasakna kaji hi iva machukkhui. Yangdakha yaronnao kachungkha theida lei. Sāpaikha ishi mayarnao hi kateomeida lei wo. Iva rāzangsangngai. Laa kasā kaji hi yang, thāda aram iwui sermon lila hāngra, Varena ningchāngmeikap kaji akha chi laa kasā hi lāka. Ishi ngarābing, nathum rāzanglaga nathumwui service khami hi, church hina kaji maningla Varena nathumli darkar kasā kho, kala Varena demand kasā kho kaji hila hāngkhui khangaina. Chieina nawui sākathei masākathei chiva haisālaga, iva choir bing hili rāzangsangngai, mapung phālāk eina, nathum church hili semsem laa sālaga, khokharuma church, lumtur kahaiya church chi sāngasakngaiya kaji hi ina rimeikapta hāngngai. Ithumwui, ina athang hāngkahai thāda Tangkhul churches li yaovākha, choir director na mahāngkapai, pianist na mahāngkapai, yaokahomana mahāngkapai chi ina hāng china wo. Chi maram chiva khikhala jiakha, choir directors bing hi, amingva director jihailaga Tangkhulnaona phokkhami hi, choir director nao jihaoda. Choir director nao sāda lei. Ringphāmi hi choir director nao sāda lei jihaoda chi. Yang status hi nemlāk eina haimilaga, tolopla mamathā papamana, ina thei. Awui tolop i mangahānmana, ishi mathālāk eina sāmida leira da shitsanga. Yang kha, Tangkhul churches li yangvākha, yang ina music camp sālaga choir directors bingli ngasopam ina malung ringmeikap kaji chiva khikhala jiakha, ina ot sakrummabing chi athumna wo. Kha athumli church na sakta makakhui kaji hi leilāk chinda vai. Apong akhali choir directors bing hi mathālāk eina tamkhui kahai lam chungda maleithu. Athumwui qualification hila maleithu. Laga chili yangshanlaga, yang, Kachāng akhali thing phangā, sorry, shāphangā. Kachāng akhali thingkha honorarium china mida khalei. Chila mamirar jina wa. Yang, ta hi condition hi, ishi Tangkhul ringkashi hi, ringshi kachangkhat. Kha mathālāk eina yangsangmilu kajimang hi iva hāngkhangaina va. Yang, ina thāda music camp zatlaga malung ringlāk kahai akha samkaphang chiva, choir director akha hi, ithum hapta akha ngasopamlaga, a hi awui kashang kachon hi mangachei jiko. Ta makhao hairare, ta inala machuk. Kha khamakhao maningmana. Ithumwui camp chi kuphaiakha, ngashun shong chili ungshāhaora, yang, phuikhui, thenghaira china ngathor shong chi sang, yang, china ina ali, ili, ina machut kahaina wa, china ina ngasotnao sākhuilaga, khararchan sāmamanlaga, nao phangā leiya. Ya, nao phangā khalei chiwui eina, ta na kathāda manage sākhala chang da ini thukmeida khararchan sāpapa maman kaji eina, awui tolop hila ina ngahānka, ai, vāshiya vai chi mahāngmara, mahāngmara da leishum, sālui, sālui china naodava shokrasai, thingkha shāphangā samphanga, marakhali, marakhali jiko, yang, thingkha shāphangā samphanga, chila tai chi mathāda ungzangakha, chiwui eina manage sāda khalei. Ta thākha nawui nao phangā chili nana kathāda nganaokhala chang jiakha, ai thāda, shukkapai chi shukkhuilaga nao chili, education chila mingasakngaihao, china aja chithāda chotlāk eina khararchan sālaga, thāda ina iwui room li ung machuklaga, ina ning sāshilāk eina machukkakhui chi, chi akha ngasai, iwui experience li, ina chi share sākhangaina. Choir director bing hili, mathālāk eina yangmilu, kaji himang hi hāngkhui khangaina, ti, shilāk eina va. Pianist li mathālāk eina yangmilu, kaji hi shilāk eina hāngkhui khangaina va. Ishi Tangkhulva yang, choir director, pianist kaji haisālaga, yaokahomabinglila mayangtheimada. Yaokahomabing hi, ithumwui tui nganā kajina, ithumwui thishur kajina, kaji hi kachungkha leida, ishi chekhon chi mathāmaraomana. Laga, ada mathālāk eina ithumwui church workers bing hili, Vareli otram ngathakbing hili, mathālāk eina yangsangmilu kaji hi ina rimeikapta thāda pokhui khangaina. Atam akhali, ina music camp vālaga, pastor akhali pung chiko, ngayā pung chiko eina khararchan sākahai chi, ini pung khani, 2 AM li vāpi jina. Awui khararchan nganā nganālaga, awui mangāli machapmana, kha iwui wuklungli khangashei kaho chi samphanga. Khararchan chi hithāi, ina shilāk eina hāngga. A hi pastor, reverend akhana. Pastor akha chi vāzanglaga, awui quarter chi, kazing ro akha ngayi zangkahai. Chieina apreiva ani hi, satin umbrella kahaka lokhuilaga, chi singlaga piya, kaji khararchan chi nganāshina. Ina chimang hāngra, khangatei kachungkha leiya. Kha a chi chithāda otram ngathada khalei. Chi, ithumwui thotli shokda khaleina, ishi ngarābing. Yang, ina theiya, ishi chekhon hiwuili, hada kasak kapai kachungkha leilākda lei kaji ina theiya. Okathuiwui wunshimwui eina hapkhanoda khaleina, rai shokda hapkhanoda khaleina, chekhon hili hapkhanoda khalei kachungkha leiya. Chithāsai chilala, ithumwui pastor bingliva mathālāk eina yangsangmida leira, kaji hi ina shitsanga. Kala yangsangmilākra kaji hi ina shānkhuiya. Mathālāk eina yangsangmilu kaji hi hāngkhuingai. Kala khararchan sāmamanlaga ina ringphālāk eina, ya, thāda chekhonli kharā hi i tamkakhui samphanga chang kaji akha chiva khikhala jiakha, church hi nganai hili mapamsālaga, tāli pamsālala, ishiwui choir hili, ara Koirengeiwui eina katāla zangda leira chi. O, Langkowui eina kashokla zangda lei da chi. Apam katā katāli pamsālala, church hili khorumkhuira, Vareli khorumra da kharā chi yanglaga, chi ithumna tamkhui kapai akhalāka chang kaji hi ina phaningkhui. Church kaikha kazing rokha attendance makhamathā kaji hi, hilila shokpapamda leira, ishi Tangkhulnaobing hi makashoina. Yang, kazing rothangva church makhā, kazing kahamwui Vareshi kasā thākahai, marakhaliva. Yang, chieina, kha ishi Tangkhul chekhon, Tangkhul Baptist Church chekhon hi, apam ngatei ngateina rālaga, church hi yangla, ishi hi mapung phālāk machiranga, thālala nana khorumngailāk eina rākhorumda khalei hi, i masotmingaiya. Kala nathumwui Vare, ithumwui Vare chili, atam kachida masotmi khavai sālāksa kaji hila hāngngai. Kakhaneli, hada ina hāngkhui khangai akha hina hi, mi kasem kaji hili, sakmeida invest sāsa kaji i saklāk eina nathumli pongngai. Tangkhul churches hili ina yaothuivākha, church building semkakāli Tangkhulnaona heitā kahai kapai maningmada lan hi. Lan kachungchung yang, thāda ithumwui church semkā khavai chiwui vang eina, renovation wui vang nei, church compound wui vang nei, yang, church office wui vang nei, thāda darkar kasāva sāserwa, yang, kha ishina miss out sākahai akha chiva, ishi mi kasem kaji hiliva chiakha maleithu jimaida. Church akhana PhD phangā nganaokhuihaira kaji matheirangwa, mashārangwa. Church akhana sponsor sālaga musician graduate kuphaira kaji matheirang jinawa. Bible katamnao kachungkhala leihaira. Thāda sor ngasāhaida shokrada lei ishi Tangkhulnaobing hi. Kha musicians kaji hili church na yangsanglaga sponsor sāmilaga nganao kakhuina kaji hi maleithu ji. Arui ili hānglu jiakha ithum church music li line li kupkahai just a handful. Yang, mi machung jiko. China i church li zanghaida upai maleimada, atam masamphangmada cho, music camp hokha i engage achiva masāpaithura ko jiakha mi katei replace sākhavai maleithu jiko ji. Yang, sāpaiakha mi kasem. Matailāk eina church semkhuilaga khorumkhavai mi maleisākha khi kannāura? Church mathālāk eina semkhuilaga Vareli masotmikhavai mi maleiakha khi kannāura? Ishi ngarābing mi kasem. Hiva ina important sāmei ko kaji hi, thāda ina teomeikha chiva chi mention sāngai, mention sākhangaina. Chi kateokha nathumnala kathukmeida machukmilu, kala kathāda khanuithotbing hili encourage sālaga, themngasakshi, tamngasakshi khala kajiva hi, hili saklāk eina machukkhui ngasakngaiya. Kakathuma maram ina thāda kateokha thāda mention sākhangai, ithum mi kasemwui maram hili, kachikathā ningai eina semra khala kaji hi ina kateokha mention sākhangaina. Ina khararchan eina hāngkahiva hi, ishiwui Tangkhulnaowui mindset hi hikathā hi khalei jiko. Atam akhali choir director akhana ili phone sārai, Ojā Han, ishi pianist hi upai maleithura, nana kateokha ngachonmilāklu cho, ina church li hāngkhuilaga, kachāng kayākha nikhala chihora sāki cho, china, okay, da church wui kasak chi machuklaga ina, okay, thākha sārasālu, china, hapta phone chi thangkha khani ngaraikha masālākthu, hapta kathumwui thili sārarasā china. Laga khi hāngmara, Ojā Han, ishi kachāng kathumwui da machuk kasāna, kha deacon na machuklaga kachāng kathumwui chi, kachāng akhali kupsangmihaoranu da taira da deacon bingna yang. Can you imagine? Thāda iwui course la, ina sāran chila deacon na decide sāser kahaina wo. Yang, kachāng kathum zangranna kajila athumna thāda machukkhuilaga, kachāng kathumwui chi, kachāng akhali kupsanghaoranu da, yang. Da chi, ithumwui mindset chi, chikathā mindset china kathāda mi semwui chi do, yang. Music hiva atam zanglākda, yang. Ithumwui ngasotnaobing hilila khararchan sāyangla. Music hi ina formally train kasā hi, i zingkum tharāda akha ojāwui azingli pammei. Thālala mashapmanei. Thākha kachāng kathum chili ili khi tamchitheilu chi do. Yang, chi ishi ngarābing thāda pailāk eina machukkahai kaji khaleiya. Chieina ithum lan lapaiya, atam lapaiya, invest sālaga kathema chiva shokngasakngai ko kaji hi iwui malung kharing akha chi hāngkhangaina. Shilāk eina khararchan khangatei akhanava, ithumwui mindset chi hithai. Reverend akha, ina mathālāk eina katheiya Reverend akhana, Taohan, ili Taohan hoi, call sārālaga, nawui apāng kakhanao chi hapta khanili matammipaira do, sārasā china vai. Ping jikahaina vai chiliva ila yang, chi ina kathei mi ngasāhao, chieina ina ngalāngda, Ojā nala nawui pastor chi hapta khanili sāpairala, da ngahānkākahaina ina, yang. Da ini chi thāda khararchan sāngaroklaga, kachihola machihorāmana, manungroklaga thāda tangkahaina. Kha ina hāngda khaleiva nava music kaji hili paina da khuihao. Laga ithumna kayākha sapda tamkhala kajiva hi matheithu. Chieina ithumwui mindset chi train kasā chi, hapta akha, hapta khani, kachāng akha, kachina machukda khaleina wa. Chithāda mi masempaimana ko ishi ngarābing. Yang, music hi nathum tampam maman, kala nathumna ngachon maman china thei mamanra. Lairikla khangateiwui eina aman sakmei. Instrument la aman kasak mangda. Piano tamura chi paimeikapta, aruihon hi ina yangda khalei hi, Yamaha company wui paimeikap kaji, thāda shichinpaikahai, 5 octave nao chi, 19,000 shuka kaoda chi aman chi, yang, thākha 19,000 shuka us chida leida chi, apong akhali, yang, kha paimeikapta chikathā chingsai, ithumwui textbook hila kateiwui eina page va kateina mang chi, aya ithumla textbook akha singlaga tamhaira. Textbook chi about 30 to 40 pages mang mana wo, kha aman saka wo. Yang, chieina ithumwui katam hili aman zanglāka. Amanla zange, atamla zange. Yang chi yanglaga ithum mi semngaroksei kaji hi. Mi kasem chili ithum katonga sharuk khuisei, laga ishi Tangkhul ithum semkhangarumsei kaji hi rimeikapta hāngngai. Ajawui hi music camp ngasāhaoda, ina, thāda, athang hāngshok kahaiya Bible text chili kateokha rinlaga music wui maramli matuikhangaine. Laa kasā kaji hi, hiwui lemmet hi ngatei ngateida miwa. Kaikhaliva laa sātheilāk kahai, akhon mathālāk kahai chi mi. Kaikhali, laa sātheilāklala instrument va akhala masingthei kaji. Yang phāmatāthuda tā kaji. Kaikhava laa sāngaina kaji, leishina kaji, kha mashokhai. Yang, kaikhava piano khongtheina, instrument khongtheina ji, kha laava masākapai kaji hi leichinwa. Lemmet hi ngatei ngateida miser chinwa. Iwui ojā piano wui ojā pa hi, iwui mirinli awui khong kathei thāda i khipākha i mik eina matheirangwa. YouTube li khamathāthā kachungkhala theiya. Kha iwui pianist, iya piano ojā pa hi, thāda ningli rākazang ali Varena kasat milaga wuklungli zangda khalei katonga chi, a ngalang ngalangda khongkhuishap chinwa. Mathāna kaji, yang ana khong akha, piano ngasing singlala, ana kakhong laa chi eina khangateina kakhong chi ngatei chiko, awui touch chila mathāna chi. Yang, thāda wuklung eina kashoka akhon chi, kha ava laa masāpaimana wo. Laa sākhaleoda makhahao, awui kakazāla zang. Laa sāngaina chi, ya, i katamnaopali, nawui akhon thāda leipaishi chi chang, jihaoda apanava. Ipanava, ya, nawui thāda khongtheishi chi chang, kajina vai. Kha apanava, nathumwui thāda akhon leishi, i laa sāra vai, kajina vai. Kha laa masāpaimana. Mashohaowa kajipa maningla. Yang, akhanala mathingna kaji. Thāda perfect pitch da hoi ithumna. Yang, vānao khongda khalei chila. O chi F sharp ne. O chipa chi A flat ne. Athum mahāngshap chinwa nganā mamanlaga. Gari horn tut da khonglala. O chipa chi C ne. Athum mahāngshap chi. Akham, khamathing kathem chang chi. Kha laa masāpai chinwa. Gift khami chi yang, Varena katongali miser machi chinwa. Elizabeth Reason kaho ngalānao, naoshinao akha hi, awui talent chi kathā khala jiakha, awui school li concert sāda khalei chi, yang laa, kathembingna concert sālaga laa sāmikahai chi, ava shim khaung, han khaungliva piano eina khongshok theihaowa chi. Awui talent chi yangla, yang, akshida naoshinao kateonao chi nganākhuihailaga shimli han khaung tharanva, a hi piano li khongshok theihaowa chi. China awui ngasotnaobing chinala matakhak ngaida, ta Elizabeth nava kathāda sākhui jikhala chang da ngahān china, thāda nganākahai chi ina hum sāmaman, da hum sāmamanlaga shim khaungliva thāda iwui pāngnao eina khongshokdala chi, yang, ina thāda machuk chinwa. Music chi chiyākha paishi chiva chang, kaji hi ina machukkhui chinda vai. Ishi Tangkhulnao hili Elizabeth kathā zangsāshi chiva chang. Ishi music katam hili Elizabeth kathā zangsāshi chiva chang. Ithumwui ringphāmeikharei, khokharumla mathāmeikharei, dala machukkhui. Kha chi mathāmana wo music hi, ina hāngkahai thāda, zingkum 10 lang, ina tamrākahai hi, shi tamrākahai hi, mashapmana aruila. Ili themmeikharda kachibing, ili sāngmeikharda training zatkahaibing chila mashapmana. Leishonna, ithum tamkhuikhavai, reisangkhavai, rarsangkhavai kaji hi leishonna. Chieina ithumwui music kaji hi, lemmet hi ngatei ngateida leisera. Ajawui hilila, ina music wui maramli matuira jiakha kaikhawui vang boring kasā atam kasā sālapai. Laali maleikashi mila, iva theilāk haira. Yang, laa masāngai phut kaji khanganāla manganāngai chi. Kachikathā mi khala chang kaji ila machukda lei aruila. Ina phaptāra kaji maning kazingram mangliva phaptānaora. Yang, kha hāngkhangai panava, laa kaji hiliva kachungkachāna leishi chinwa. Laa kaji hili. Yang, ithumwui music kaji hili kachungkachāna leishi chinwa. Kala aja hi music kaji hili ina rinlaga, athangwui, ithumwui text hili rinlaga, mathang mathang ina matuida khavai sāka. Ithumna laali leishilapai, maleishilapai, pao khamathā akha chiva hi kho. Pao khamathā akha chiva khikhala jiakha, ithum thangkha kazingramli khavā tharanva, ithumwui laa sāra kajida katonga chi. Yang, mikumo mang machimana, kha apuk apak kachivana kazingramliva laa sāra kaji. Thākha, okathuili mashokhaipa chila laa sāki jiakha, kaji hi, ina machukkhui jiko. Sālala mashokhai, yang, Hithāda akhon mashokli jibing athumla sāki jiakha, athum makathāni khala chang, laali maleikashipa chi kazingramli kathā sāni khala chang kaji hi machukvā china vai. Hithāda iwui ningchuk chi yang. Hili laa masāngaipot kajipa chi kazingramli katang mavaila laa sāra jihaola, thākha chili kathāda vāpam sāni khala chang, kazingram chi awui vang boring kasā apam sāsāni kha kaji hi machukvā chila. Yang, kha Revelation wui chili ithumna vāyangakha, ithum katong hi phasā kathar phonkhuilaga laa kasā atam chitharanva, maybe, hithāda iwui shitkasangliva, kachikathā ngakhai kahai Varena pangshap mida ithum katonga ringkaphā laa sāngarumlapai kaji hi, hithāda ina machukkakhui samphangai. Khiwuivang khala jiakha, laa kasā kaji hiva, Varena ningchāngmeikap kaji akha chi ngasāya. Khiwuivang eina khangareo machithu. Aruihon ithumwui Tangkhulwui context eina yangsi jiva, khiwuivang eina football khangareo machithu jikhala chang jira. Football ngareosi jiakha yang, ram kaikhava, cho, lui khavānaobingla lui khavā ngasāmeira, yang, sports sāhaiakha ngasāmserlaga khangareo chi vāyang jina wo, yang. Church liva chi mathāmadei, laa kasāliva chi mathāmadei. Kha khangareo machimana wo. Khiwuivang eina khangareoli ningchāngmeikapa Varena machithu jikhala kaji hi, hithāda ngahān ngasakngai. Khiwuivang eina aja ngathor ithumna lan kachikat thāda offering eina kala tithe mida khalei katonga chili ningchāngmeikapa machithu. Mikumowui ning eina yangakha, pheisā chungmeida khamipa, chānhan lāhan kashimapa chili ngahānngaimei marao. Lan chungmeida khamipa chili khayāshimei marao. Tithe chungmeida khamipa chili leishimei marao, mikumowui ning eina yangakha. Kha ithumna kharinga tuili ngaheo yangakha, laa kasā kaji hi Varena leishimeikap kaji akha ngasāsai wo. Ina mathang mathang chi, ithumwui maram chi ina hāngda khavai sāra. Maram akhava hina. Church li, khokharumli, khiwuivang eina Varena laa kasā hili ningchāngmeikap haokhala chang jiakha, pailāk kahai maram akhava hina. Church hili rāzangkahai ithum katongana rip sāda sākapai, ngarumlaga participate sākapai chiva laamang, laa kasā hina wo. Aruiva sermon kasā hi ina matuida lei, nathumna pamlaga nganāda lei, ina nganingda lei, mangaraimadei. Yang, ina khamatui hili nathumwui ning hi kali zatsānikhala, nathum kaikhawui ning hiva, ya, aja ngathor shong hanki shainikhala chang. Yang, ya, akhama iwui office hi kathā sānikhala chang kaji machuk sālapai da vai. Ning chi mangaraithu jidei, wuklung chi mangarumthu jidei. Yang, akha khanina mathālāk eina, ningsanglāk eina khanganā chila leisāra. Kha laava chi mathā jina wo. Rip rip sāda, on beat, yang, timing la ngaraichāda, on the same key, choir director wui azingli ithumna laa kasā ngarumserda, ithumwui yaokahomala, deacon la, leida khalei katongana rip rip sāda, wuklung akha eina sākapai hi laamang jina wo. Hiwui vang einana. Hiwui vang eina Varena laa kaji hi, laa sak eina khokharum kaji hili ningchāngnā kahai kaji hiwui vang kho kaji hi ina rimeikapta hāngngai. Laa, lairikwui tui eina, masot laawui tui eina, kala kathara laa, lairikwui tui eina chānjam sāngaroklu. Nathumwui wuklungli masot khami eina ngasoda Proholi masot chigatlu, da hithāda kapihaida lei. Ithumna verse hi thukmeida yangakha, nana laa sāngaiakha sā, masāngaiakha masāthu, masāmara kajiwui tui maning jiko. Verse hi ithumna yangakha, hiwui sentence hi ithumna commentaries kathāli yangakha, hiva imperative sentence eina kapihaida lei jidei ji. Imperative jiakha kakasowui, demand kasāwui. Na laa sāngaithang sālu, masāngaithang masālu kajipa maningla, laa sak eina, laa lairikwui tui eina, yang, masot laawui tui eina nathumna laa sālu kaji hi demand kasā tui, command sāda khaleiya tuina da ithumna pākakhui samphanga. Choir bingmang, laa sākatheibingmang laa sālu majimadei. Yang, ithumna Psalms li yanglala, laa sākhangaibing sālu, laa sākatheibingmang laa sālu majimana wo. Kha ithumwui Psalms li yangakha, khaksuida khalei kachiva Proholi solu. Proholi soranu, Psalm 150 chili yangakha, chithāda kapihaida lei. Ithumna kharinga tui hili 400 times laa sālu kaji hi 400 times samphanga da ithumna pākakhui samphanga. Kala 400 wui ngachai chili 50, 50 shidava direct command. Na sāngaikha sālu, masāngaikha masālu kajipa maningla, ili laa sak eina khorumlu, ili masot chigatlu da Varena command kasā, demand kasā tui ina kapikahai kaji hi samphanga. New Testament li arui ithumna pāshok kahai Ephesians wui 5:19 chi akha, Colossians wui 3:16 chi akha. Ajawui pa hili, Ephesians wui pa chili rinlaga ina maram khanimang, thāda point khanimang khuishoka. Laga iwui thāda sermon chi chili kupsang khavai sāra. Rimeikapta verse hili laawui lairik eina, masot laawui tui eina, kala kathara laa lairikwui tui eina da hāngda khalei hi, ithumwui English li yangakha Psalms, hymns, kala spiritual songs da kapihaida leida. Yang, ishi Tangkhul tuiliva Psalms la paiya, yang, hymns la paiya, spiritual songs la paiya, Tangkhul tuiliva laa kajidala. Music kaji hi ithumva laa jikahaina ji, ithumwui Tangkhul tuiliva. China shilāk eina hānglu jiakha, laa sak eina masot chigatlu kaji hili, tuipeng kahāng hili, laa sak eina khorumlu kaji hili kakai maleisāmara da ina phaningkhui. Kha hili tuipeng hili kateokha thangmeida yangakha, mi akhamang solo eina laa sālu majimadei, kharinga tui hili hāngda khalei hi. Nathum akha eina akha chi, yang, laa sak eina, ithumwui English li yanga, "Speak to one another" da zangda leida. Matuingaroklu, hāngngaroklu, khararchan sāngaroklu, chānjam tui sāngaroklu kaji hi. Yang, ithumwui Tangkhul tuili leishilākda lei. Chānjam sāngaroklu, ithumwui laa sak tui hina. Laa eina tamchitheingaroklu, hāngmachinngaroklu, ithumwui Colossians wuili yangakha, chithāda machinmingaroklu da zangsāra chi. Yang, da china laa kaji hi, ithumna yangakha, first wui sentence pa hiwui importance pa chiva khikhala jiakha, na eina i. Yang, hiva horizontal aspects na wo hi. Na eina i khararchan sākhangarok, na eina i laa sākhangarum. Ithum katonga laa sāngarumlu kaji hi shilāk kahaiya tui ngasāra. Yang, na eina i, ithum akha eina akha laa sāngarumsa kaji hi, china first sentence wui meaning chi ngasāra. Kasakpava hina hi. Ithum hi Varena kakasona kajila mayāhaosa. Arui ina hāngshok haola. Mashāsālapaiya, kha ara shākhuihaira, ina hānghaokida. Hi Varena demand kasāna kaji hi, nala ila mayāhaosa. Yang, thālala ina machuklaga kasak akha chiva khi hina vai. Laa sāngarumsa kaji hi mayāhaira. Kha laa masāthei kha kathāda ngarumngasi do. Hi saklāk kahai akha ngasāi wo iwui vangva. Yang, question hi thāda kaikhawui vangva simple sālāk kahai ngasāsālapai. Kha laa masātheiakha, athang laa masot chigatlu kajili hili, na kathāda zangvasi do. Masot kachigat hiva demand kasā kho, Varena command kasā kho, kaji hili, nawui akhon chi mazangsāni khala chang, kaji hi machukkhui ngasakngai. Nawui akhon chi khipāna mi do, Varena miya. Varena mikahaiya rokshot hi, Vareli khokharum, Varena ili khorumvailu da mikahaiya akhon chi, na mashichinsāni khala chang khokharumli kaji hi machukkhui ngasakngai. Laa masākathei kaji hi, yang, iwui vangva, hada saklāk kahai akha, khokharum hili, manglārinli, ithumwui khokharumli saklāk kahai akha ngasālāk lei kho kaji hi machukkhui ngasakngai. Hiwui vang eina, khokharum laa da ishi Tangkhulnaobingna, khokharum laa da shikachinda khalei hi, iva hi them ngasakngai, tamkhui ngasakngai, ithum choir bingla tamda lei, choir mang machiasa, ishi katonga tamlāksa kaji hila hāngkhuingai. Aya, deacon kaikha ithum phazā ngarumlaga athumla hānglākda leiya. Aish, hikathā laa tamra jiakha ithumla zangkayo kaji, yang, iva ringphāna jiko hi positive sālāk kahai ningchukda vai, yang, deacon mang maningla ishi katongala laa tamngarumsa yo. Ithumwui laa sākatheiya pastor akha pamda lei, yang, Taophami pamda lei, Ringmikhan pamda lei. Ithum khokharum laa, laa saklāk kahaiya, chānjam sāda ishiwui choir na aja ngathor sākahai, ithumwui hymns wui einava kateokha sakmeira. Yang, chikathā chiva atam zanghaora. Kha saklāk machisālala ithum khokharum laa hi, laa sāngarumlaga, tamsa yo, tamngarumsa yo. Same, same sākhangaruma church hi, a singing church kaji hi sāngasakngai. Chithāda sāda laa kasā hili saklāk eina khuimilu kaji hila pokhuingai. Khokharum, khokharum lummei khavai, mapung phāmei khavai, ithumwui khokharum hili laa mazangakha mamathāmana kaji hi phaptākhuihaokida, ajala music camp hi, hithāda rungkhamina kaji hi ina shānkhuiya. Ningshishihaira, church wui kathānabing, deacon bingna, khanuithotbingli saklāk eina machukmilaga, hithāda phaningmilaga, music camp da rungkhami hi iva ringphānai. Ina katomngailāk kahai otsak akhalāk kho kaji hi ina machukkhuiya. Kala, aja eina matangla, khanao khanaolila, thāda katommi shonlo kaji hila, ina khayākashi ina pongngaiya. Laa masākathei kaji hi yang, khokharumli, athang ina hāngkahai thāda, khokharumli, laa sālala thāda pamhao. Khokharum laala masingka, lyrics chi hili kapmilala chila mayangthei, laava masātheithumo, yang, masākathei pa chi yang boring sāphalung haora, ava khi sāhaora, yang, thāda chieina chikathā chi makashok, mashok khavai, yang, thāda laa hi tamsei, Sunday school li, yang, ithumwui family worship li, khokharum laa hi sāsei, tamsei kaji hi, iva saklāk eina nathumli pongngaiya. Khokharum kaji hili makazanga mi, laa sā kasāli makazanga mi chiva yang, khangareonaobingna ground li ngareoda leiakha, vāngashanlaga khayang pam chi ngaraichā jina. Kha ithumwui theology li yangakha, chi mamashungna thu ji. Soren Kierkegaard da yang Danish wui philosopher akhana. Nganuilāk eina mawon sāthuihaowa. A hi ringda leilakha ana hāngkahai tui chi mina phap matāsāmana. Kha ana kapikahai lairik chi naoda, ana worship wui matangli kapikahaiya lairik chi mibingna pāmamānlaga naoda, us, awui hi mashungda, da machukkakhui hi. Aruihonwui thāda worship wui theology liva kachungana awui theology chili inline sālaga, ithumwui worship hi chithāda zatda lei theology hi. Awui ningrin chiva khikhala jiakha, khokharumli ngashan kapam mi chi akhamang chiva Varena da hāngda. Awui ningrin chi ningchuk chi machuk yangla. Yang, ithumwui Tangkhulwui setting eina yangakha, yang, hivak stage hi leihaira. Hivak kapambing hina seihā sāsanglaga pamkahaiya mibingna wo. Varewui raobingna da kapangsang kahaiya choir bingna, deacon bingna, yang, ithumwui yaokahomana stage li. Laga ithumwui mindset li, stage li kapamabing hina kateokha tharkhamei thāda, Vareli nganaikhamei thāda, Varenala leishikhamei thāda khamachuk hi, ithumwui stage wui setting hinala leida. Kha Soren Kierkegaard wui theology wui vang eina aruihonva church wui setting chila, church building eina tangda design hi khangachei kahoi rāshok jida, awui philosophy wui eina, yang. Laga ana kahāng chiva khikhala jiakha, hili rākazanga mi katonga hi Vareli khorumkhavai kharāna. Laga, ina khamatuila paiya, laa kasāla paiya, kapamla paiya, ang, khanganāla paiya, katonga hi khanganingla paiya, ang, offering collect kasāla paiya, katonga hi is an act of worship kajida. Worship chiwui sharuk akhana, worship chiwui otsak akhana, da ana kahāngna pa, yang. Chieina thākha audience pa chi khikhala jiakha nathum maningmaningva audience hi. Na audience pa chi Varemang kho kaji hi ana kahāngda vai. Yang, thāda chiwui ningrin eina yanghaiakha, hili rākapam, hili rākazang ithum katonga hi Vareli khokharumwui otsak akha sāda, Vareli khokharumwui mayuk chilala akha sāda ithumna hili kasāna. Yang, chieina, ishi Tangkhulnaowui ningchukli, "Sermon is the king" kajiwui thāda. Sermon kasā pa hina mataimeikapa kaji thāda akha leiwo. Seihā sālala chithāhaoda. Yang, thāda ishi chakolli shokkha mashokkhala, kha aja ngathor hiwui mataimeikap kaji, yang, matuimiwui tungli, ithumwui ngachai hili ina mataimeikap kaji thākahai aja ngathor eina yangsi chiva. Chi maningmana wo ishi ngarābing. Nana seihā kasāla, nana laa kasāla, khamatuila paiya, Bible kapāla paiya, kapamla paiya, khanganāla paiya, khamatuila paiya, katonga hi equally important. Hi hāngkhangaina. Nathumwui ningliva sound operator kasingpai hi, ai thāda aman masakla khuisālapai. Kha amazangda athang chi ithumwui laa kasā chi yanglu chi. Mei hi mit khaleolaga ithumwui program hi thāda masākapai kaji leihaoda chi. Chieina hiwui eina yangakha katonga hi important, equally important kho, hiwui ningchuk eina sāngasakngai ishi ngarābing. Nathumna rākazang hi, kazingrolala hamlala rākazang hi important sāna kho kaji hi, yang, thāda ina hi kateokha mention sākhangaina. Laa hi tamsei kaji hi saklāk eina kahāngna, khangatei maningmana. Aruihon church li yangvālaga ina mamayākhangai akha chiva hina. Choreography. Ishi church Sunday school li kathāda sāleikhala i matheimana ko. Yang, kha naoshinao kateoteona kasāva chi iva yangngaina ji ko. I masātheimana. Kha athumna kasā chi thāda music khonghailaga, ngathalaga, action eina khorumda khalei, masot mida khalei chi iva ringphāna ji, thāda yangngaina ji. Cute sālāk eina, yang. Kha ishi Tangkhulwuili kashoi akha ina kathei chiva, preinaobingnala sāzatda leiwa. Yang, ishi hili sākha masākhala matheithura ko. Kha competition la sāda leiwa, choreography wui. Yang, yangyangda khalei maningmana ithumva. Ina achonthang ishiwui Sunday school wui orientation li, thāda Sunday school ojānaobingli, ojābingli, ojā ngarābing chili, ina thāda khayākashi ina request kasā ko, da ina hi yangla nathumla machuk yangla da, yang, ramliva lui khavānaona chungmeihao. China ramli lui vāhaokida athumwui maiwon chila mathālāk hao. Yang, laga mathālāk kahai chili ithumwui shanvai chonvai hina kahung ngasāluihao. Yang, thāda maiwon kateokha, kha dark sālaga khalei chili hungshi kahai chi ngavailui. Laga apāngnaoli ribbon nao kathā hokthang green color kathā. Totally different color, yang. Thāda kuisam hiliya mathākhavai sāhaomo kasāva, yang. Kha ningai, lui khavāwui ningai china, thāda kateokha ngathung ngathāvālaga sāda khalei chi iva mayangthei ji ko, ishi ngarābing. Iva question sālāk jina vai. Nathumla thāda machuk yangla. Awunga Davidna chakvai sālaga Vareli masotmiya kaji chilākrala. Really? I don't believe. Yang, i mashitsang ji ko. Yang, kha ishiwui hili choreography wui trend hi panglāk eina akha rāda khalei ko, aruiwui hili. Yang, masālu da mahāngmara iva, kha iva balance sāngasakngai. Reverend akhana khararchan hāngkahai leida, ili. Yang, laga Reverend akhana kahāng chi iva aming mahāngkahai, yang, chi mamathāmada. Kha Reverend akhana kahāng chi, ta nathumwui chi khi kasā khala, kajina da vai. Ta nathumwui khi khala, iva masālaga, jina da vai, iva choreography li masālaga. Ai, nathum chili nganuklaga pamda khalei chi, mayanglengmana vai. Naoshinao kateonaona sākaphai wo. Kha yaron ngalābingna chili, yang, akharang ngathuvālaga sāda khalei chi, ui, mayanglengmana vai, da yang. Laga Reverend pai hi, ithumna khayāshilāk kahaiya ojā ko, yang, ishi Tangkhulnaowuili, thāda, athum kathā, thāda khayāshilāk kahaiya mibingna wo chi, athum mayangleng jina wo. Ishi khanuithotbingnava khi theiura, yang, ui, manda thā sāda khaleina va athumwui ningliva, yang, mindset chi ngatei kahaina wo. Ina church akhawui program li vākazang hi, talent display kasāna wo chithangwui chi. Display kasā chi, choreography na majority. Group eina kasā chi, kachungkha chi hi, choreography na chungmei ji ko, group eina kasā chi. Laga khanuithotbing chi khi marao. Dance move chi kaikha smooth sālāk eina manlāk eina shokakha church wui alungli, wow, wow, da pamda khaleina da vai, khanuithotbing chi yang. Really? Is that worship? Iwui question pana va, yang. Dance kasāpa chili, choreography kasāpa chili, khokharum kava really khokharum do. Ithum hi performance maningmana wo. Aya ithumwui yaokahomana, ithumwui choir bingli mathālāk eina hānghaira. Ithumna laa sāda khalei hiva yang. Adang nathum mi rāzang mamanlaga ngaraipamlaga laa kasā maningmana. Laa kasā hiva mili mathānngasakkhavai thāda, miwui ithumwui khamathā chi chitheikhavai kasā maningma ko. Kha ithumna laa sāda khalei Vareli khokharum mang, china chi. Akharong mathālapai, mamathālapai, ithumwui best chi Vareli mida khaleina wo. Yang chiwui ningrin eina zatngasakngai. Chieina choreography li khorum chithāda vākahai maningla, chiwui trend chili, yang, Korean movies shok chieina chiwui move chi yangkhui mamanlaga, yang, aruihon thāda reels li, ithumwui Instagram li, katonga kashok kazang chili shizatlaga kasā maningla, ishi ngarābing thangmeida okthuisa, Vareli khorumsa. Khangatei khipākhali makhorumranu, kha Vareli masotmi ngarumlaga, masot laa sāsa, kaji hi hāngkhui khangaina. Laava nganuida leilakhava matamchitheithu. Kathāda sātheiura, rarkahaibing. Hi maram kasang akha ngasāda lei ishi Tangkhulnaobing. Laa nganuida leilakhava, ava avāna tamchitheira chi matamchitheithumo. Laga ithumwui Imphal hiliva mavareshibingna chungmeida okthuihao. Nathumwui school li laa tam sāli kha masāli matheimana chi. Yang Ukhrul kathāliva sāngarokda lei, ram kathāliva sāngarokda lei. Kha ishi Sunday school liva tamchitheipai. Ina hi saklāk eina request sāngai. Nganuilakha laa makasā kaji hi, yang, arui iwui UBC wui church choir audition kharā hi, BA katamnaobingli khui ithum hi. Chieina athum rākha i zangngaina ye da audition wui vang rā ji ko. Okay, phānaire. Rāyakha ngakei machitheimana iva, Vareli khorumkei, Vareli otram ngathakei jiakha ina ngakei chi pamrala, i masātheimana. Kha kasak akhava chi hi de, ina cho, thākha na zangra jiakha nawui parts chi, soprano rāka, alto rāka, tenor rāka, bass rākala ina yangke. Cho, nawui sākathei khokharumla akha sāyangla, china, khokharumla akhala masātheimana, chaoda chi. Yo, church makāmala, kāye. Thākha church kakāli khokharumla masāmala, ai sāya kha, hada nganālaga pamdala chi. Aruiwui khanuithotbing hi, yang. Maram kasak akhanava hi, nathum kathukmeida machukmilo. Okay, thākha hili sālo. Do, re, mi, fa, so, da sālo, chila masātheithu chi. Yang. Do, kaikhava, do, re, mi, fa, so, la, ti, do, da, katheihai. Cho ara hāngkathāva chi sāyangla jiakha, do, re, mi, fa, so, la, ti, do, da khaunga, ya. Ngavā chi noi kashokda khalei nungva hi. Graduate katamnaobingda hi mangmakahaiya mi maningmada, yang. Laga athum chi sāngaina chi, okay, thākha nawui hi masāpaithura, thākha contemporary laa akha sāyangla, "Bless the Lord, oh my soul," kajipa masā, chipa chi kateokha theiye. Yang, chi sāngasaklaga iwui choir li zangsakhai kachungkha leichinda vai. Yang, laa chimang chi, athumna connect kasā akha chi chi. Kasakpa chiva, problem chiva hi ko. Nganuilaga khokharumla masāthu. Nganuilaga Sunday school liva choruses nao tamchitheihao. Choreography kathāmang tamchitheihao. Athumva khokharumla hi masāla rarkā chila. Chi ithumwui khangui maningmarala. Yang, ithumna matamchitheiakha. Ara rarkā mamānlaga chi ara youth mapung phāhaoda, iwui church choir li zanghaoke jiakha khokharumla akhala masātheisā chila chi. So the problem, khanuithotbing china problem la maningmada. Hipa hi ithumwui church wui problem ngasāra da chi. Yang, arui eina khorumkhavai mi masemmakha, laa sākhavai mi maleisāki chila. Laa sākhavai mi maleithula, khokharum hi malumpai chinawa, thihaoki chinawa. Yang, china ishi saklāk eina machukkhuilaga, Sunday school lila paiye, akhalila paiye, khokharumla kasā kaji hi leingasakngai, i hi request sākhangaina. Kala, iva haophok haira, hi masāpai phalungmara da, yang. Ithumwui choir hi, iwui choir hi 95 shikha leidalei, list liva. Laga ithumwui choir kasā hi ringphāye, thāda laala sāthei mamānhaira, choir director akha sāda ila ringphānaiye. Kha ina malung kharing akha chiva khikhala jiakha, congregation li thingkhani thingkathum kāda khalei UBC church choir chi laa masāmana wo. Yang, china ina malung ringlāk eina thāda khangmathot khavai sāda khalei chiva, a singing church kaji sāngasakngaina kho kaji hi. Chiwui vang eina i junior choir dala haophok haira, 122 kāhaira da pao samphangda lei aya chi. Children choir da class 4 to 8 chila haophok haira. Athum hi ajava achonthang i tāhaora kajiliva 116 kāhaira kho da hāng china. Aya chi phone sākayang china yang chiva 220 kashung haira da hāngda lei. Akha eina akha laa sāngaroklu kaji hi horizontal aspect na. Yang, china eina i laa sākhangarumli kahāngdala. Ara kakhane point li, laa sālu kala nawui laasak chi wuklungwui eina Vareli masot chikatlu kaji hi. Hina kakhane point sāra. Yang, laa kasā chi hi thāda akhon chi vaoshoklu nathum ringphālāk eina laa sāngarumle, rumlaolaga pamlu kajipa maningla. Wuklung eina Vareli masot chikatlu da ara direction chi horizontal maningla vertical sāhaira da chi. Yang, ithumwui Vareli jihaoda wuklung eina. Yang, ta chi, ithumna yangakha hiva, hili leida khaleiya cross wui symbol thā chinawa. Athing makhar khavāpa china, na eina i laa sākhangarum, laasak eina tamchithei khangarok, machinmi khangarok chiwui khudamna. Athing kākahaipa eina Vareli masot chikatlu kajiwui khudamna. Yang, ta china, kaikhanava mamayāngai sālapai. Kha, ina machuklaga, oh, hiva cross wui symbol thālamo, verse pa hiva. Yang, akhanava ithum eina laa akha, laa sākhangarumna, tamchithei khangarokna, kha tamchithei khangarok eina matanghaila, aruipava wuklung eina Vareli masot kachikat kaji hili. Yang, khamatuiliva paina kho. Wuklung eina Vareli masot chikatlu da kahāng hi paina kho. Thāda vaokashokpa hiva. Kha kachangkhat nawui wuklung eina kashok kaji hiva saklāk kahai akhana kaji hi iva hāngkhuingai. Hiwui vang einana. Laa select kasāli, yang ithumwui laa kasā. Seihā sākazak zaklaga laa kapang ngasakngai. Ishi kapanglākda lei, ishi checkon mathālāk eina sāda lei. I church li vākha i riyangzata. Kathāmeida sāli khala chang chi. Ishi mathālāk eina nathum sālāk lei, i ringphānai. ishi Tangkhulnao kachungkhana tamkhui kapai akha ngasāya hi. Church kaikhava, yang, aja laa sāra kaji hi, ngathor shong hi, chotlāk eina kakup laa chi khi sāsi khala chi ngavālāk chida vai. Khiwuivang khala jiakha maram pava sermon chili relate sālaga sāngai haomo, laa kasā hi. Katonga inline sālaga sāngai haomo. Kha chi sermon kasāpa china manangthu chi. Awui topic pa chi Saturday ngayā shongmang sāhao. Yang, pastor bingwui ngalang kazārwui athishurda upai maleimada. Kha ishiwui hi, rerlāk eina hapta akha remeilaga ili program samphanghaira de. Ngarān kazakzaklaga i ringphai, songai kachangkhat hi. Ishi Tangkhulnaona tamkhui kapai akhana. Chieina nathumla thāda ngachāngshi kahai masāla hi mathālāk eina continue sāvālāklu, hi khanuithotbingna tamkhui kapai akhalāko kaji hi ina hāngngaiya. Kathi kasā kashok atamli ringkaphā laamang sāhai. Nawui sākhangai laa sāhai jiakha, khanangda khalei mipa chiva kathāda machukkhuira do. Hikathā hi machuklaga, seihā sā kazakzaklaga, laa hi kapangsa kaji hi ina shikha mention sākhangaina. Khokharum kaji hili, Hashokmiwui 5:1 chili pāyangakha, nana Vareshimli khavā tharan, nawui pheikhar yangkazakzaklu, da kapihaida lei de. Yang, pheikhar yangkazakzaklu kaji hi, iva saklāk eina khuingasakngai chiko. Ithum nganuida leilakha, ushers bingna, ava avābingna, yang, church li zangakha, mayongalu, kasai kazatlu, akhonla mashoklu, chi hāngde. Yang, yangkazakzaklu, mangareomana church liva, chi hāngchitheide chi. Yang, kha hili hāngda khalei hi, it's more than that. Na mangareolu, yong yongva masālu church li machimana. Kha iwui theikakhuiliva, iwui phap katāliva, prepare sākazakzaklaga, revise kazakzaklaga, nawui kashan kachon mathāmeikap kachi ching ngavailaga church li vāzanglu. Kashan kachon mang maningla, wuklungla sāmathālaga, church li rāzanglu, kachina, kaji hi iva phap katā samphanga. Yang, hiwui vang eina nawang, laa hi, hi sāra, program chi hithāra, sākazakzak, ngarān kazakzaklaga, laa hi hipaina sāra ko, Bible chi hi, hipaina pāra ko, matuimi chi ana sāra ko, sākazakzak, ngarān kazakzaklaga kasā kaji hi, ithumwui duty na. Vareli khokharum chi, and God deserve that. Ngarān kazakzak eina khokharum kaji hi, Varenala ningchāng ko kaji hi, iva hāngngai. Ithum hi, Chief Minister wui, or ithumwui Governor wui, or ithumwui Indian Prime Minister wui mangāli laa vāsāra jishi jiva, kachāng tharuk, shini practice sālaga, sākazakzaklaga, kashan kachonla mathāmeikap kaji uniform chi ngavailaga vāda paida. Yang, mavareshina. Kha awui mangāli sāra jiakha mistake na akhala masākhavai, sākazakzaklaga vāla paida. Laga khokharumli kharāliva nawui sākhangaingai sālaga rārala, kashai kashakla, khaining homlaga rāzangrala, masākapai ot de chi. Yang, ithumwui awungawui awungali khorumkhavai kharā hiliva, sākazakzak, ngarān kazakzaklaga rāngaroksa. Chithākhamei eina ithumwui laa hila tamkazakzaklaga, phākazakzaklaga ithum sāsa kaji hi, ina hi hāngkhuingai. Nathumwui wuklung eina masot chigatlu kaji hi, tira akha ngasālākda lei kaji hi ina, thāda, i hi kupsanghaora, ina hāngngai. Athangva ili khorumlu, laa sak eina masot chigatlu, laa sak eina ili khorumlu da demand kasā Vareva chi, ithumna Amos wui lairik chili pāyangakha, hithāda kapihaida lei de. Nathumwui laakhon iwui eina khuithuihaolu. Mayori kahaiya tingtei laakhon chi ina manganāmara. The same God. Yang, athangva ili khorumlu da hāngphangāshi samphanga da ina hānghaira dala chi. Kha aruivava nathumwui laakhon chi i manganāmara, iwui eina khuithuihaolu, i ningkachaiya jihaoda, khiwuivang do, wuklung eina makasā laakhon chili Varena ningkachai, ishi ngarābing. Amingwui vang laa kasā chili Varena maningchāngmana. Laa mathālapai, mamathālapai, nawui akhon mathālapai, mamathālapai. Wuklung eina kashoka akhon, wuklung eina kashoka laakhon kachili Varena ningchāng ko, ana ningchāngmeikapa da kahāng chi chili kahāng ko kaji hi, ina iwui kakhane point sāda chi hāngkhangaina. Khanaowa tuili, Vareshinaobingva laa sāi. Kharinga tuili khayang chitharan, Vareshi haokaphok eina Vareshiwui naobingva laa sāya kaji hi ithumwui church history li pākakhui samphanga. Ralph Martin kahopa ina kapikahai chi, Vareshibingwui khorumshim hiva laa eina pharāya, da kapihaida leida, awui quotation akhali. Yang, thāda ina quotation akha chi shichin khangaina. Hi mashunglāk eina khuiya. Atam akhani Roman wui shipai akhavāpa hina awui raoli kakasho. Yang, Vareshi haophokda tharda leilaga, da Vareshi kajibing hi khikhala chang da, nathumva yangkhuilu da ana kasolaga, shipai china vāri yanglaga Vareshinaobing hi kachikathā khala, group khala chang da vāyangkhuilaga report ungkhamipaliva, Vareshinaobingva laa sāi, jida ji, Vareshi haophokda tharli. Yang, ishi Tangkhulnaobing, Vareshibing, Vareshibingva laa sākho, laa kasā kaji hiva ithumna mangapak kapaiya, yang, otsak akhalākho kaji hi ina hāngkhui khangaina. Laa kasā kaji hi ithum kazingramli vā china mang, nawui phasā kathar phonkhuilaga laa sātheikahai mang eina nathum laa sāsa machisa. Kha kazingramwui amahā sāda reflection, yang, kazingramli leida khalei, kazingraobingna mangasamlākla khorumda khalei chiwui amahā sāda arui ithum ringda leilakhala, Vareli masot khami laa chi sāshonsa, sāthaisa kaji hi ina thāda shilāk eina hi hāngkhui khangaina. Nganākhui kahai, shākhui kahai nathum kachivali Varena somiranu. Amen.